Buat semua yang kangen sama Jonghyun, termasuk Miminnya. Sepertinya sih ini tulisan dari Jonghyunnya sendiri. Sedih banget bacanya. We can be together in this space while being on the other side of the earth. We can be together at any time, not just at 12 o'clock. Physical matter certainly remained indifferent in our space. I only hope for this to never cease. I hope the space that belongs to you and me be the site for anyone to rest in tranquility. I hope for our memories to rise as reminiscence and embrace you like no other. This is dedicated to those who have created the space together. To have created our space together. Thank you. Ini masih di Korea karena baru hari ini rilisnya. Dari Jonghyun, tulisannya sama. CD-nya. Kalau dilepas sama tulisannya. Siap translate kalau ada yang bisa ditranslate. Perlu ditranslate kah ke bahasa Indonesia? Nanti cek di YouTube-nya JK Loop ya. Tracklist. Hampir semuanya ditulis sama Kim Jonghyun. Kasetnya dari Guns N' Roses, Appetite for Destruction. Mungkin ada yang berminat untuk mendengarkan. Ya oke, nanti ditranslate di akhir. Hanya bisa Hansum. Gak bisa banyak komen. Mungkin bisa dibilang kayak masterpiece-nya dia. The Last One, tapi sangat berkesan. Hansum hanya bisa menghela nafas gitu. Satu helaan nafas. Belum benar-benar dengerin lagunya sih, tapi lagu title tracknya kata-katanya ya yang bisa terdengar kan bahasa Inggris. Always be with you, kayak Jonghyun, nggak Jonghyun oppa. Yang mau nangis aku juga sama sebenarnya, kayak why you are a really beloved artist, entertainer, songwriter, singer, like more than perfect. Bukan Syawal sih miminnya, tapi pernah saat sekali suka sama Shiny, tepatnya Jonghyunnya doang sih. Jadi kayak pas lagi dengar berita pertama kali shock berat. Nggak bisa percaya. Kayak masih muda banget, seumur dengan kakakku. Tapi kok ya gitu deh. Padahal ya kurang apa gitu ya. Semuanya ada, tapi ya sudah. Jalan yang dipilih adalah itu. Mari kita sama-sama mengirim dengan penuh kasih. Kurang apa dia? Aku nggak tahu. More than. Tatonya juga kece. Inspiration. Yes, you have been our inspiration. Inspiration
inspirasi untuk banyak orang dengan karya-karya yang sungguh luar biasa. Cuman sayangnya baru kayak Okil gitu, lagu-lagunya di chart setelah pergi meninggalkan. Coba kalau kayak lebih awal, pasti kan ya nggak bisa pasti juga sih. Cuman mungkin dia merasa lebih beloved by everyone. Nggak tahu, nggak ada yang pernah tahu takdir seseorang. Before our spring credits. 어떡해. Foto-foto kenangan. Brothers and sisters in Christ, saudara-saudara seiman dalam Kristus. Aku translatein aja kali ya halaman yang di depannya tadi, just in case ada yang kurang paham, karena bahasanya cukup berat sih, beberapa kata-katanya. Kita bisa bersama-sama di tempat ini, meskipun kita berada di sisi yang berbeda di bumi ini. Aku harap kita bisa selalu bersama kapanpun juga, tidak hanya pada saat jam 12. Wujud fisik pastinya tidak akan tidak akan berbeda di tempat kita. Aku hanya berharap ini tidak akan pernah berhenti, dan aku berharap tempat yang merupakan milik aku dan kamu menjadi tempat di mana semua orang bisa beristirahat dengan damai. Aku harap kenangan-kenangan kita akan bangkit menjadi kenangan yang khusus dan melingkupi kamu seperti yang lain tidak bisa lakukan. Dan ini didedikasikan untuk mereka yang telah menciptakan tempat untuk kita bersama-sama. Terima kasih Jonghyun. Aku harap semuanya pasti berharap yang terbaik untuk Jonghyun. Dan 정말 수고했어요. 정말 고생했어요. You've did really well. And for everyone, you also did very well. You are doing very well, and you will do really great, like greater than ever. Dan ya pastinya semua sedih, tapi Jonghyun pasti mau kita semua untuk bahagia seperti lagu-lagu yang dia tulisin. Meskipun penuh dengan kayak ya depresi dan segala macam, tapi dibalik semuanya kan dia ingin kita juga bisa bahagia, tidak merasakan apa yang dia rasakan. And I wish everyone happiness. Dan buat kalian yang belum ikut PO, silakan PO di CK Loop, karena semua profit yang kami dapatkan, semua penjualan itu akan kami donasikan ke Into the Light, sebuah organisasi yang akan membantu orang-orang yang kurang beruntung. Jadi cek lengkapnya di www.ckloop.com. Yang mau tayangan ulangnya bisa ditonton di YouTube CK Loop. Besok diupload ya. Dadah, terima kasih sudah bersama-sama dengan CK Loop. See you. 수고했어요. 오늘도 수고했어요. 행복하세요.